Бүгүнкү Кадамжай коомуга палвандар келиптир. Элмир палван, азыркы жаш улакчылар. Ушул палванчылар. Элмир, сен кайсыл жерден болосуң? Мен Алгадан болом. Алгадан, а? Ахматтын айылында экенсиң да? Бир айдан. Экөө бир айылдан экен. Өтө күчтүү чекпет. Канчанчы жылкысың? 2003. 2003. Быйылкы сезондо каттык чабып атат ушул балдар. Быйыл 2024 кандай болду? Бир жакшы жетишкендиктер болду. Жакшы эле болду экен иншалла. Бир чоң сорундар болдубу? Болду. Болду. Азыр ушул жаштар өтө катты косатат. Бул кайсыл ат? Бул экен Алгадан менин бир тууган чоң атамдын жолдош деген чоң атам Зек деген ат. Зек деген ат экен, а? Зек деген Элмир палван. Элмир ийгилик анда. Улакта насип болсо да тартабыз го. Мына Алгадан дагы бир жаш палван келиптир. Ринат деген палван экен. Ринат, сен канчанчылыксың? 2008. Азыр ушул 2000ден 2007гече жылдыз жанып атат. Өтө жаңа. Бул кайсыл ат? Өзүнүн аты экен. Өзүңөрдө мен ич көргөн эмес экенмин. Чабасың булак сен да? Алганын жигиттери. Эми чыгат а булар, а? Ринат деген палван экен. Ийгилик Ринат анда. Аттуура бер. Нерспи бул? Байтоору. Сыймык палванга кетти. Айдар экен сый. Сыймык палван Айдар экен. Сыймык палван Айдар экен. Якоргондун улам палван. Сыймык палван жеткизди. 5000 сомго. Аздамык палван. Мен ким кетпесин кам. Бана окуданын жаштары кеп. Бир калып эле. Assalamualaikum, palvonlar. Бул башка ат окшойт, а? Каркоргондон билем. Allah razı olsun. Ardam şunday soylardı kılıp жибериңиз да. Тапканыңызда ардайым жакшылыктар болсун. 5000 сомго салып. Azamat, Sıymık Palvan, Azamat, Ayдар Ekenden. Sıymık Palvan, legendarlı Palvan, Sıymık Palvan dep girdi maçtayız. Bayboto, legendarlı Bayboto Palvan da geldi. Байбота палванда экен. Bayboto Palvan. Сени да тартып койдумбу дейт. Мени Көрдүңбү та? деп качкенде. Мына. От минут аткан тартып койдумбу да легендарлуу малды тайлажып бергенде. Bayboto Palvan, $100 dep girdi bana. Palvan makkanda. Үсөн кассаптын байторусу, а? Үсөн кассаптын байторусу да $100 ташаптыр. Байбот. Үсөн кассаптын байтору деген аты менен. Абдырахман палван миллионда экен. Өтө каттык чыгып атат ушул атам, э? Абдырахман палван салды миллион менен 5000 сом. Abdurrahman Palvan deyip. Orgudan Abdurrahman Palvan dep girdi bana. 5000 som. 5000. Azamat. Чаңды кара. Sorun yok dedi ha.
Kötürdü biri. Qaysi zırgal? Zırgal emes bu da Ayderkendik eme. Jigit. Sorun yok, can ele deyin oldu. Jigit saptı. Oy, молодец, palvan. Atça çıkamaz dayı. Sorun yok bro, can ele. Can ele. Молодец, palvan. Tam da... Tamışaklandı begeni, palvanları. Жоғарыға $100 дейді. Түшті ұқсайды, а? Палвандар дейді. Белегі күштеулер дейді. Бас майылды тартқандар оқы. Ортада ұлыш палван жүреді. Айыпылы ұлыш палван. Қара құлжадан келіп бірі. Улуш палванына bir sınırı palvanlar var. Abdurrahman palvan жүреді orada. Abdurrahman palvan. Palvanlık minez var da bu Abdurrahman'da. Bek Polat бар жүреді orada. Sabit palvan жүреді. Айдаркендер номер 1 болды. Bir болса көтеріліп қалды. Abdurrahman dedi. Hazır Abdurrahman'da ayıp ötsem salladı. Malayom degan atman. O'ta kuchli bola o'sha. Atmacılığa yöneldi. Yalnız alıp kaldın palvan. Yüreğinden düşkün ketmesin. Kayısı palvan oldu kendi. Öyle almışsan Abdurrahman palvan dedi. Öyle almışsan Abdurrahman palvan. Ana palvan yakıp gel. Maçta getireceğim. Maçta getireceğim. Oh. Abdurrahman palvan. Onu bu da Abdurrahman palvan. $100 atalar. Ha, kaltaktan Hüseyin Kassap'ın Krasavçık degan atымен салып берем. Kaltaktan Hüseyin Kassap'ın Krasavçık. Hüseyin Kassap. Вот tanıyorsun Hüseyin Kassap'ı? Sonday legenda, sonday bay adam mı diyeyim da? Tuam bir ekan. Hepsini biz yüzde op getirdi. Hüseyin Kassap bir körgün var da. 2-3 mera satkan bollar. Ha? Hüseyin Kassap'dan birinci eri oladık şey mi? İşte Gedayev eken ne ola? Dadil mi? Onda kösüp körgünde olasın, ne kattı? Oho, Abdurrahman balvan, Abdurrahman 61 milyon altır. Bu da be, kaçlı atken bu be. Orru dey. Çoğunlar zeyken ha? Ne oldu?
Ketiptir. Tushib qoldi. O'zi dog' kesib o'tadi mana, To'xtatdi keldi. 170 bor qildi. Yomon aylandi. Shunda ot kirishi ham yomon qiyin-da, to'g'ri. Ko'tardi. Temish ekan-a? Temish saldi. Temizde ket. Aylarken. Temir. Şuraya saldı. Ya temir. Körünmeye kaldık. Beş ming so'mga temish baba. Abdurahmon bugun otning kuchligini minib turib, hozir galada tortdik. O'ta kuchli ot ekan. Abdurahmon otning kuchlilarini minib olsang, sen-da? Qayoqdan kelgan ot ekan bu? Chota parodasi. Noqatdan kelgan ot ekan. 170 bor o'xshaydi. Oho, ko'klarga mashallah. Nima sin joyinda ot ekan, ha? Qachon keldi bu ot? Bular kelganiga 1-2 oy bo'lib qoldi, ha? Qaymonati-chi? Qaymonati bu. Bilasizmi? Mayli, salaverchi tartamiz qo'daga. Jo'g'irga 10 ming. Kun jamon janglashib qoldi ekan. 85 derdiğin atadan 10 ming so'm. Men oldimda bir ilgerten жақсы chopib kelgan bir o'ta kuchli chavandaz o'tiradi-da. Elga bir tanishtirib qo'ysam ba? Ha? Sferamondir. Men bu polvonni ham mengsayib tort degan ko'rmanlari bor-da o'ziga jarashachi Sferamon degan. Bu polvon ham Altalayga, Dang'idalayga uqqan darmanda, uqpagan darmanda deb bir qarab qo'yishga. Qarasang? Ey, Tan chiqqan oyoq o'xshab ko'rindi. Ha. Chiqib qo'ygacha. Nima o'zim aylanib tortaymi seni ham? Kecha ne oldu? Taymen topozga salib olding edi. Oldirib qo'ydingmi? To'lasi qolmadi. Kimden? Qaysi polvon? Ha, Sferamondan bu. Yaxshi ter yo'qlaydi o'tirma, qarab, suylab qo'ysang. Ey. Mega qo'yatdi-ku bir bular. Qarasang bu yoqda. Mana jip polvon ekan. Abdurashid polvonning o'g'li Baybolat polvon. Aslında mingenat. Özü baqqan, özü taptag'an. To'g'ri degan adı meni. Bugun nega solding ha pokasalliksin ha? Aytulu Siymiq polvonning inisi deydi. İnisi emas, kimisi deydi.
Оқнада палван бар, бұл алтын байке көрінбейді ғой. Жалт етіп алып шығып қалшы еді. Ей, палванлары білей күштеулер дейді. Атпағы баптаптаған саяпкерлер деп бұл сәке айтады ғой. Асманда тұрады ортада Мұхаммед палван дейді. Орғыда ең түзігелі Мұхаммед сен екесін. Көріп атсаң лайк басып қойшы. Ең түзігі сен екесін. Ортада қайсыл балбандары жүреді, көк даланың палбандары жүреді. Пайзилла палван көрінбейді ғой, Пайзилла палван. Пайзилла палванда 2 адам күші бар. Анша-анша торпоқты біреуін жалдағы торпоқты егесімен қошып салып күші бар. Азылдашта ғыжыр егесі бар. Өзін басып жүреді. Асман дейді, ортаның білбейді. Сыймық күрің айу енгел отады кені. Күрің айу дейді. Шығып қалды десем түшіп қалды болды бе. Торпоқ 70 килограмм екен. Бұл жерде чанаға 70 килограмм көтеріп чапқан палвандар чауып атады. Руслан дос жүреді ғой, Руслан палван, Айтулы Руслан палван. Бұл Инстаграм, ТикТокқа кіргізсем звезда болып кетті бұл. Айдаркендік Русланчы. Руслан палван, яры бар дейін Руслан дейді, қозбектер. Нема қыл дейін Руслан дейді. Айдаркенде. Өте күшті палвандардан Руслан палван дейді. Руслан палван мұрда чапқан екен, интернет жоқ болып қалғанда. Исмат әкеті әлі чапқан дейді ғой. 3-4 жыл Россияда жүріп қалып тоқтап қалған екен. Азырдағы ортада жүреді анда, ақ формада. Тыныштық жүреді ортада, тыныштық. По кличке Хайпас дейді. Жашаған жерем Хайпас дейді. Оқна 9, оқнан палвандарым бар екен. Оқнан палвандарым бар екен. Ортада Улус палван. Айтулы Улус палван дейді. Аман, алтын палван керді ортаға. Алтын палван дейді. Оқнаның палваны. Абдурахман еңі отырады. Еңі отыры дейді. Сыймық салчы бір. Сыймық. Қайтмас. Тыныштық салчы бір. Тыныштық болсыман бұл түрі бір açылып, үйлерға ташая баштады еді. Бұйыл чөте жоғалып кетті де. Үйде қатты құлақ чауып атауын бірдеке болды. Яқта құлақ чауылбагендар үйде чауып қатты чапқан болды. Кем? Онда не болады, бай болады. Бүгін интервью қалды кеңкі күнге. Заказ қылышым керек сен, үйіңе баршым керек бе? А? Сөйлеп қой. Жалған жастар. Кейінгі жылы кеп яқ қарасаң. Жоқ, қойың акай. Жалған жастар сөйлеп қой. Күзімдай жақшы бір қарап. Келді. Кесең интервью берсең чақырам бе. Атынап кеп пе? Олбады. Қана? Ортада емес, нарық чекерде тұрады. Улан арена дейді. Улан арена азыр бір 20 қойса керек та. Улан арена Қызылкия Сити дейді. Қызылкияның палбандарын атыдан 20 000 сом деп қояды кедекші. Сіле көрдіңіз көрмедіңіз? Жота мен Руслан досым көрінбей қалды ортада бар. Руслан досым шаршаған ұқсады.
İleman balban girdi orada. Oo, Pakiliçka kapitan. Oy, Abdurrahman endi. O bala yengisi tavıp çıksa ele. Ko'tarildi. Abdurrahman ko'taribdi. Uluşta kalıp ketdi uluşta. Ama uluşu şun yerden salıp çıksan sana tam. Kaçıp ketdi torpaq bu yoqdan. Kana polvonlar ne oldu? Sürüldü buna. Kol kaç bolup ketdi. Abdurrahman ko'tardi yerden. Neyiz bu Abdurrahman 10 jolu ko'tarib 9 oyusunu aldırsa hem kulüp koyup tura beredi. Bir palvonga barıp bir süylegen palvon emasdi. Öte sabırdı bolaçı. Sana hem yok, bana hem yok olup düştü. Sen kassa oturat mayerde. Bu atlarım nege sorun sala öğret dese özü koşa siyet eken de. Oturup siyet o dep. Siyişti üretті тоқшайды. Siyişti üretet. Oturup. Cek kötüge muz koyup atağı kuyup ketdi. Жалғыздық қылып атады. Үшті. Düştü mü? Orta polka ha? Bu bıyık çıkmaydı. Қалды. Bıyık çıkmaydı. Şunda katırıp dur bolganda. Ne? Muhammed. Muhammed kaçıp kaptır. Aslındağı evet. Algadan Ahmet Bay'dan Akkula degen argımağı. Aldırdı. Muhammed Akkulaga oturup dur da. Üçte. Bu tarafa bugün çıkmaydı. Muhammed'e çok kaçıyor da. Жыргал палван кашып калды да азыр 10 000 сом var. Айдар экендин жыргал палваны да кетти. Aydarkenden жыргал палван экен. 10 000 сом. Sabit palvon dedi. At koyu için havası etti. Muhammed Türet ortada. Ahmet Bay'ın akıllası. Simıktadan Türet ortada. Kırın ayını. Ortada.
Көтерді. Ого! Сыймык палуан көтерді. Берді. Байботаға пас берәу. Сыймык. Байботаға пас берәу же, өзіләп кетеу. Yap koydular. Kurang ayıldı. Aldırdı. Симок тізіп қалды. Қайсы Симок? Дағы ба? Beş balvan bir oda. Pakiliçka çireş deydi. Orta dımdaldı. Dımdalgan yerlerden. Aralaştırı vergen yerlerden. Aralaşkan yerlerden. 20 adı. Set. Kim salib oldi? Qaysi? Ol emas. Шумкар балуан 10 миң сомго салды. Бүгүн улакта эң эле күчтүү балуан Абдырахман балуан келип тур. Абдырахман миллион экен, а? Миллион дейт. Абдырахман быйылкы жылдын жыйынтыгы кандай болду, Абдырахман? Жакшы эле, Насип кылганча. Көңүлүңдөгү деле таштадыңбы? Машина пай бардыгы болду, а? Мен бул палуанын баа берген жагым ушул. Бир улакта 10 жолу көтөрсө, 9-өн алдырып койсо дагы унчукпай күлүп коюп чапкан палуандардан да өтө күчтүү сабырдуу палуандар да. Сен 2000 канчасын, Абдырахман? 2000, а? Бойдок, а? Мемелер кыздар комментарийге жаза берсин. Же барбы? Девушка. А? Болса айтып кой. Миллион деген ат экен Абдырахман палуан. Абдырахман жаңа бир салып чыктың, неге салдың? 2 жол салдым. Анда бир салдым, үсөдөн келди. Анда бир, бунда бир, а? Сөндүгүдө неге салдың? $100. $100 салдың ба? Абдырахман палуанды Instagram баракчага чыгарабызанда чындап девушкасы болсо бир жүрөкчөдөн басып койчу комментарийге анда Абдырахман. Ийгилик анда Абдырахман. Olmasa maqsadıga jetsin. Muhammed 10 ming so'mga saldi. Çok to'ylar qilish nasib qilgan bo'lsin. Alloh. Ой, молодец, полван, молодец. 10 ming so'mga saldi. Ahmadbaydın akkulası. Aşırganda bana bana çiçek. Ana şu bala aşır dese aşırganda. Muhammed soru qilbasin. Akula tiyip qolib turga. Ahmaddyk ekan, ha? Ahmadbaydın akkula degan аты менен салыптыр.
Bunu özü sen aldың да чалып жүргөнсүң, а? Мен үргөчү. Жаштыгдан үйрөтүп, анан Акматка кеткен да, бул 20 000 долларга. Сыймык балбан салды, сен касаптын байда оросу. Şaltaktan Hüseyin Kasap'ın bayısı orası men 10 000'ge saldım. Hüseyin Kasap'a torpağa aşık kaldı. Hüseyin Kasap dedi. Hazır zatını damaltı geldi dedi, bana ketişti, kara ketişti. Krasavçık degen atı. Namazı gözüne kazık o. Kemereke ol berge memeden eкен. Hazır 25 000 so'm o Sıymak balvan saldı. Sıymak, assalomu alaykum. Qanday chiqib ketdi, jamandimni oldiga? Aylandirdi va. Bugun Baytorumen qancha so'rin bo'ldi? Qancha oldu? 3-4 oldu. 4 so'rin, ha? Общий 5 marra oldu. 5 marra bo'ldi. Baybotoda 1 marra urdi o'shida. Bugun Baytorumen Sıymak 25 000, 2 jol 10 000 dan bo'ldi, o'xshaydi. 2 jol 10 000 dan bo'ldi. Iyilik Sıymak. Бұл жігіт өз бойдақ. Instagram'a шығарабыз, жаза бересіңдер қыздар. Айдаркенде жігітім палуан болсын дегендер жаза берсін, Сыймак, а? Мына жоғарыға Улан Арена 25 000 сом қойып берді. 25 000 сом. Ортада Muhammed Juratqa Akulani. Ahmad Bayden Akulasi. Aylanışdı qarayotadi. Yaxshi atışdi. Ulan Arena'nın 25 000 so'm jo'g'org'a. Aylanma deb zarar. Ya, so'gini verdim. Aylar geldi. Teşekkür ederim. Çok üzüldüm. Yomon qattiq aylandi, sezdingizmi? Silishgan.
Aldı Abdurrahman. Abdurrahman aldı. Kumga kishini bayanda u qoldi, biroq toza ko'tarib saldi. $25.000 so'm. Qaysi lotda dedi qo'chi? Million bu? Aydarkendek siymi qashib qoldi da. So'ng qassobning baytorasida tushib qoldi u. Salibdir. Şol mashina qaytib nasib etgan bo'lsa, ama tamam, ha? O'tganda o'zi ushul mashinani ushul otda salgan edi, oshirib berishgan ekan. Tatlaqa bo'lib ketdi. Tushib qolgan o'xshaydi. Tushib qoldi. Chang bo'ldi tuğanlar bu. Yaxshilab tartilib turib, o'ta chang bo'ldi. Жоғарыға bir hafta onu hazır. 0.6 ekan. Kim aylantirmay qoldi da, siymiqda aylantirganda salladi da.
Abdurrahman aldı. Aldı abi emeğe beret kim hele? Ha, aldı. Emeğe beret ana Muhammed'e. Saldı. Muhammed saldı. Muhammed saldı. Ve kol kaç bolla ekan. Ot çıkıldı mı? Çıkıldı. Yok, özü birögө çaşıp aldı. Teskeri ketip kaldı ata. Simik kötü. Ha. Ошондой экен, тетик салып экен. Не болду? Дагы бирдеке болду. Түшүп калды уже. Өтө катты күчөйүп кеттик эле. Автоунаа деген. Muhammed salladı edi hazır, teskeri ketip kaldı. Bekbot, sen atını aylandırıp atken da, Seymik'ta. Ya pırpıratı bebek var. Sen atı salat hazır. Seymik salat hazır yani. Sen atıga. Muhammed qaytib kelip turga. Bu torpaqda 2-3-4 tile palon götürüp etken ama nerede hazır? Ha? Hazır Abdurrahman ortadan çıkıp gitti, çıkıp aylanıveriş gerek edi. Çıkıp aylanıveriş gerek. Baybota urunup kaldı çata. Baybotaga sen atını bergen okşayt ha. Krasavчик da.
Ko'tarildi. Birov ko'tarib daho tushirib qo'ydi. Kimde? Abdurahmon damal tatgan shekilli. Bekbulut ham damal tatgan. Muhammad ham damal tatgan. Ortada biriyle Baybota kaptır bizden. Maşinaga ko'tarilib qoldi. Bu yerda ko'targan o'zi 3-4 tilla polvon bor ekan, to'rpoq o'g'irlar ekan. Nereden son chiqib qoldi ko'tarilib. Maşına çıkmayla koydu. Bekbol aylandırdı. Aylanış ketdi. Baybotani qarmabdi. Bekbol. Baybota kirib ketdi. Ha? Baybota ko'taribdir. Nima jarmash qoldi chora. Chora. Olib qo'ydi chora. Qoldi va ketishli ekan. Tushdi va tushdi. Tushdi. 5 daqiqa ko'tarish qiyin edi. Abdurahmon alatadi. Muhammed aldıradi. Ha ketdi Abdurahmon.
Abdurrahman tush kirib ketdi. Abdurrahman ko'tardi. Qoldi bu. Boshqadan aylantiradi ekan. Sadık ko'tardi. Oho. Sadık polvon ko'tardi. Torpaq cho'zilib ketdi-da barg'i. Otlar devlab qo'ydi. Taqa borib ber. Ko'z jetmaydi, mana da jetayotgan. Biz taqa, biz toza o'yin bo'lsa shunday bo'ladi ekan. Siymiq kirib ketdi, aytar ekan sizni. Ket var koyayım mı? Ya bana moloş değil mi? Varyantta bir sola. Analar ko'tarilmagandan keyin mishachilar savoyla turish kerak-da. İyiyimlarga bu oydu. Böyle olsa yani. Kes borayınca. Ko'tardi Boybota. Ben o mana ulaqdim. Tushdi. Yetishdi lekin. Tushdi, demoqchilar. Tushdi ular. Kim? Jo'q, Boybota chekka ketdi, qarasang orqada. Men mayda ko'rib turaman. Qo'yaverib chekka ketdi. Boshqa birovda qilg'ash bo'lib ketdi. Qoldi dag'i. Bir hafta o'rniga 1 soat oshib ketdi gala. Qaysi polvonda?
Fayzillakada ekan. Yo'q. Qutmonda ketdi, Qutmonda. Mashina Qutmonda ketdi. Qutmonda ketdi mashina.